Mir sinn hei doheem beim Rollo Meyer, de Kabarettist, Museker an Auteur vu Kannerbicher an awer och Bicher fir Erwuessener. En huet nämlech de Servais-Präis souguer d'lescht Joer, war dat, gell, d'lescht Joer gewonnen fir de Rough Mix, beileiwen net dat eenzegt gutt Buch vum Rollo Meyer. Et soll een och eng Kéier Muedebëtzeg liesen. Iwwregens huet en dat, wéi ech gesinn hunn, hei op sengem iPad och drop. Awer nach vill aner Bicher a wéinst deene si mer am Fong hei. Ier mer op déi Bicher kommen, esou vill Pub muss sinn, well elo ass de Programm fäerdeg, den neie Cabaretsprogramm vum Cabaret Sténkdéier, Schmeier heescht en. Vläicht, Roland, kanns de awer och zwee Täkt dozou soen, wat erwaart d'Leit, wa se sech dat ukucke kommen? Also et war jo elo immens schweier, och déi lescht Deeg. Dowéinst si mer natierlech net drop komm, well dat hei hu mer jo scho festgeluecht, ganz, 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 ganz fréi eng Kéier. Mir sinn esou, dat hu mer emol esou geduecht, mir si virun enger ganzer Koup, virun engem ganze Koup Ännerungen elo esou hei am Land. Also d'Wahle kommen erëm lues a lues op eis duer, Ännerunge wäerte do wuel kommen an et braut sech esou lues a lues eppes zesummen. Dat war e bëssen esou d'Idee vun, vun deem Ganzen, jo, politesch, ewer net nëmme politesch, och sozial. Ass esou munch Onwieder ënnerwee a mir kréien dat esou lues ze spieren an de Schweess geet eis aus. Dat war e bëssen d'Idee, fir op deen Titel do ze kommen. Jo, also do mussen Eenzeler sech net waarm undoen, well se schweessen och esou scho genuch, se mussen éischter Saachen ausdoen. Also et sinn der puer dann, déi eppes ze fäerten hunn, oder? Jo, also ze fäerten, dat ass ëmmer vill, mee ech mengen, et muss ee sech senge Saache stellen. A mir hunn am Moment genuch Leit, déi sech hirer Vergaangenheet stelle kënnen. Hei ass e gudden Ulass do derzou. Wou kann een Iech da kucke kommen? Jo, wéi ëmmer zu Miersch natierlech. Am November spille mer, mir fänken elo u mat de Prouwen, am November spille mer zu Miersch haaptsächlech, dann awer och hei am Cube an och zu Biergem am Nëssert. An dat fënnt een alles ënner www.sténkdéier.lu, Sténkdéier ouni iergendswellech Accenten. De Link ënnert dësem Post. An da bass de awer och um Gaang eppes Neits ze schreiwen. Ech weess net, ob s de doriwwer schwätze wëlls, wéi wäit s de do bass. Ass dat, bass de do scho méi wäit fortgeschratt? Wann net, da schwätze mer net driwwer. Grousst Geheimnis. Nee, dat ass kee Geheimnis, mee et gesäit esou e bëssen och nach no Aarbecht hei aus, well ech de Moien hei geschafft hunn. Mee kann natierlech, wann een esou am Schreiwen ass, dat ass den éischten Entworf, et kann een ni soen, wou ee richteg drun ass. Ech géing elo soen, ech sinn an der Hallschent, dat géing mech freeën, mee ob dat elo esou ass, dat muss dat muss een herno gesinn. Also, jo. Has ni d'Gefill gehat, du wiers an der Hallschent, hues dann awer dee ganze Bataclan misse verwerfen an enke nei usetzen? Also dach, jo, dat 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 huet een natierlech méi dacks, woubäi ech elo net dee sinn, deen dann esou nei usetzt. Bei mir, dat dat weess du wahrscheinlech jo och gutt, also mir kënnt et vill esou op Rhythmus, Tempo un an wann ech dat elo nach eng Kéier, also wierklech nach eng Kéier schreiwen, et ewech leeën an an nach eng Kéier, da da kënnt, dann ass dat net méi esou. Dat heescht, dat ass ëmmer eppes wat ech probéieren vun den éischte Versiounen och am Iwwerschaffen an esou ëmmer erëm ze halen, ewer déi Plaze wou een ewer spiert, hei do do ass elo eppes, ne, do ass och, wéi ech geschriwwen hunn, eppes mat mir geschitt. Dat ass, dat huet mech begeeschtert oder depriméiert oder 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 do hunn ech, do do ass et wierklech, do ass et mer dorëms gaang. An an esou Saachen, déi och net ëmmer ze erkläre sinn an déi och net ëmmer ze steiere sinn, déi wëll ech onbedéngt dran halen. Dat ass fir mech wichteg an an a mengem Schreiwen. An dofir, wann ech dat elo ganz géing ewechgeheien an ganz nei ufänken, géing ech dat ni méi erëmfannen. Esou, an dofir maachen ech dat net. Et ass éischter esou, datt ech da mol e Kapitel iwwerschaffen oder och emol nei schreiwen. Oder et geet ee souwisou nach 5, 6, 7, 8 mol do derduerch, mee esou ganz nei schreiwen hunn ech Den Dürrenmatt, historesch, wann een elo kuckt, de Friedrich Dürrenmatt huet zum Beispill fir seng Stécker ganz dacks 10 Mol dat missen iwwerschaffen, wat e geschriwwen huet. Deemools haten nach net esou gutt, mir hunn haut eis Computeren a kënnen dann Copy-Paste maachen. Hien huet et ausgeschnidden, nei zesummegesat, dat misst dem Rough Mixer Roland Meyer eigentlech sympathesch sinn, an da Fotokopië gemaach. Also do esouvill, do si souvill Versiounen entstanen, fir 100 Säite bräicht een 1.000 Säiten, huet en awer gemaach. Wéi ass dann mat dir? Hues du och Bausteng, déi s de awer verréckels? Jo, dat ass jo eng vu menge grouss Stilmëttelen, mat deenen ech och immens gär schaffen. Jo, natierlech. Also dat ass, dat ass haut mat der Schéier an esou, mam Computer ass dat jo ganz einfach. Do kann ee wierklech Et probéieren, just ab enger gewësser Säitenzuel ass et och schwiereg. Also spéitstens zënter Roughmix, dat war dat war heiansdo wierklech haart fir den Iwwerbléck ze behalen, well een ewer net ganz genee wousst, war dat doten elo nach. An wann. Wann ech, wann ech dat do Kapitel elo hannenhi setzen oder no vir zéien, wëssen d'Leit da genuch fir iwwerhaapt nach ze verstoen, ëm wat et geet? Oder hu verroden ech da fir eppes anescht schonn ze vill? An esou, also dat, dat fänkt dann op eemol u ganz, ganz schwiereg ze ginn. An do muss een dann och nobesseren an, an erëm änneren. A wéi gesot, dat, fir dat nach eng Kéier ganz kloer ze soen, dat maachen ech vill an, an och ganz gär, mee esou e Buch ganz nei schreiwen, dat widderstrieft mer e bëssen.